الصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. ويعرف ذلك بمثال، وهو أن من أراد أن يسير. وهو أن من أراد أن يصير الحذق في الكتابة له صفة نفسية حتى يصير كاتبا بالطبع، فلا طريق له إلا أن يتعاطى بجارحة اليد ما يتعاطاه الكاتب الحاذق، ويواظب عليه مدة طويلة يحاكي الخط الحسن، فإن فعل الكاتب هو الخط الحسن، فيتشبه بالكاتب تكلفا، ثم لا يزال يواظب عليه حتى يصير صفة راسخة في نفسه، فيصدر منه في الآخر الخط الحسن طبعا، كما يصدر منه في الابتداء تكلفا. فكان الخط الحسن هو الذي جعل خطه حسنا، ولكن الأول بتكلف، إلا أنه ارتفع منه أثر إلى القلب، ثم انخفض من القلب إلى الجارحة، فصار يكتب الخط الحسن بالطبع. Dan dikenalkan akan yang demikian dengan contoh. Dimaklumkan akan yang demikian dengan contoh. Dan dianya contoh itu bahwa sungguh orang yang bermaksud bahwa jadi ia akan yang cerdik pada menulis, yang baginya itu ada sifat kejiwaan, sehingga jadi ianya seseorang itu penulis dengan tabiat. Maka tidak ada jalan baginya kecuali bahwa melakukan dengan anggota tangan akan barang yang dilakukan akan dianya oleh penulis yang cerdik, dan membiasakan ia di atasnya tulisan yang baik di dalam masa yang panjang, yang mencontoh ia akan tulisan yang bagus. Maka sesungguhnya perbuatan orang yang menulis, dianya itu adalah tulisan yang bagus. Fayatashabbahu bil katib, maka menyerupai ia dengan penulis, takallufan, secara memberatkan diri, kemudian senantiasa membiasakan di atasnya, sehingga jadi ia itu sifat yang lengket di dalam jiwanya. Maka terjadi daripadanya seseorang pada akhir oleh tulisan yang bagus secara tabiat, sebagaimana ada ia itu yang terjadi daripadanya pada permulaan secara memberatkan diri. Jadi likot cara geutanyoe untuk tarobah akhlak yang brok untuk menjadi akhlak yang elok, yaitu dengan latihan. Talatihan nyan yaitu dengan cara taberatkan diri untuk talakukan perbuatan-perbuatan daripada akhlak yang elok, supaya ujong-ujong jih akhlak yang elok nyan, perbuatan yang jroh nyan jeuet keu tabiat geutanyoe. Dari atra nyang na lam até, ya, lahé beukasan jih bak anggota tuboh. Kemudian dari anggota tuboh nyan, ya, iék keudeh u dalam até. Ya, sehingga peukara nyan meuputa-puta bak sot dari até lahé keudeh bak anggota, bak até, peue kheun dari até lahé bak anggota tuboh, kemudian dari anggota tuboh meubeukas keudeh u dalam até. Karena anggota tuboh geutanyoe tidak akan bergerak melainkan sepakat dengan putra yang na di dalam até. Jadi, untuk tamaklumi, ya, haba nyan neupeugah lé Al-Ghazali beu deungon contoh. Ya, neupeugah teuk, ya, contoh jih, sidroe ureuëng reuncana geuhnyan beujeuet keu, peue kheun ahli di dalam meunulis. Beujeuet keu peunulis nyang baik. Ya. Nyan cara jih hana laén. Pertama, harus geulakukan deungon anggota jaroe geuhnyan, yaitu meunulis. Putra nyang dituléh lé para peunulis nyang ka maher. Jadi, payah peubuet deungon jaroe, yaitu teumuléh. Lheueh nyan, teumuléh nyan beubiasa, beuseulalu dilakukan dalam masa nyang panyang. Cara phon yaitu meuniru tulésan-tulésan ureuëng laén nyang gét. Karena meunyoe buet ureuëng nyang teumuléh nyan, yaitu tulésan nyang gét. Lagée meukeujih ureuëng ka ahli di dalam meungarang. Até phon-phon geumeurunoe-meurunoe karang buku. Geumeurunoe-meurunoe tuléh beurita. Geutiru-tiru beurita ureuëng laén. Ya, geutiru-tiru karangan ureuëng laén. Ya. Até, ya, ka geutiru-tiru ureuëng laén, dalam meuniru nyan memang brat. Ya, karena geutanyoe harus tapaksakan diri teuh. Beutatem teumuléh, kemudian, ya, meuniru tulésan ureuëng laén. Nyan secara teujadi jih secara memberatkan diri. Tapaksakan droe. Kemudian senantiasa lagée nyan sabe-sabe, teumuléh laju-laju, teumuléh laju-laju, sehingga dudoe jeuet keu sifeuet nyang lengket di dalam jiwa geutanyoe. Jeuet keu sifeuet nyang rasikhah, raséh di dalam jiwa teuh. Watée teumuléh nyan ka jeuet keu sifeuet nyang mantap, nyang lengket di dalam jiwa geutanyoe, maka pada akhé jih akan lahé bak geutanyoe, akan teujadi bak geutanyoe tulésan-tulésan nyang gét seucara tabiat. Sebagaimana watée teujadi phon pada peurmulaan jih seucara memberatkan diri, até dudoe kareuna ka biasa that tateumuléh, kareuna ka sabe-sabe teumuléh, maka teumuléh nyan jeuet keu tabiat. Maka meunyoe ureuëng ka biasa iteumuléh nyan, iduek ipeugah-peugah haba ngon gob, ya, ituléh sikrek-krek, sikrek-krek, ya, dudoe-dudoe, takalon ka iteubiet bak koran. Putra iteubiet bak koran nyan beurita nyang dituléh bacut-bacut sapat, haba ureuëng bak iduek-duek. Nyan tanda ureuëng, ya, ka maher di dalam meunulis. Tulésan geuh nyan ka gét. Jadi, bila reuncana geutanyoe untuk jeuet keupada sidroe peungarang nyang handal, atau peunulis beurita, peunulis karangan nyang gét, maka harus meulakukan deungon anggota jaroe geutanyoe. Keumudian, kiban nyang ipeubuet lé ureuëng nyang ka ahli tapeubuet lé geutanyoe. Tatiru-tiru atra nyan seucara memberatkan diri, até dudoe-dudoe singoh teumuléh nyan jeuet keu tabiat geutanyoe. Watée ka jeuet keu tabiat, nyan sika mangat bak teumuléh geutanyoe. Nyang meunan peubandingan ureuëng geutakalluf, geupeubrat-peubrat droe geuh bak geupeubuet akhlak nyang elok. Phon-phon brat. Tapi atra nyang brat nyan peubuet sabe-sabe, sabe-sabe, até dudoe jeuet keu tabiat. Watée ka jeuet keu tabiat, nyan ka puih that untuk beurubah. Lagée geukheun lé ureuëng tuha, sisek leukang bulée duroh, tabiat beurangkaban han gadôh. Meunyoe sisek nyan na watée leukang jih. Meunyoe bulée na watée duroh. Na sisek nyang hana gét tanyoe, tapreh leukang. Na bulée nyang hana galak, tapreh duroh. Tapi meunyoe tabiat, nyan beurangkaban han gadôh. Nah, jadi setiap buet yang dilakukan secara tabiat, nyan pasti hana terasa brat dan han mangat meunyoe hana geupeubuet buet nyan. Nyan contoh yang pertama. Alheuh nyan, wa kadzalika man arada ayyasira faqihan nafsi. Dan demikian lagi orang yang bermaksud bahwa jadi ia orang yang fakih jiwa. Fala tariqa lahu illa ayyata'ata af'alal fuqaha. Maka tidak ada jalan baginya melainkan bahwa melakukan akan perbuatan-perbuatan ulama fikih. Wa huwa tikraru lil fikhi, dan bermula dianya itu berulang-ulang atau mengulang bagi ilmu fikih, sehingga terlipat daripadanya di atas hatinya akan sifat fikih, maka jadi ia itu yang fakih jiwa. Ureuëng reuncana beujeuet nyan keu ureuëng malém. Nyan kiban cara? Cara jih hana laén, meusti geupeubuet putra nyang geupeubuet lé ureuëng-ureuëng nyang ka malém. Lagée buet nyang ka geupeubuet lé ureuëng malém, meunan beupeubuet. Putra buet ureuëng malém, nyang peurtama yaitu geubeulajar, nyang keudua geuulang-ulang peulajaran. Ya, sehingga sifeuet fikih nyan, ya, lengket di dalam até geuhnyan, maka ujong-ujong jih watée dudoe jeuet geuhnyan keupada ureuëng além, jeuet geuhnyan keupada ahli fikih. Cara jih, peubuet putra nyang ka geupeubuet lé ulama dan peubuet atra nyan secara terus-menerus, yaitu mengulang atau mutalaah pelajaran-pelajaran. Wa kadzalika man arada ayyasira sakhiyan afifan nafsi, haliman mutawadhi'an, fayalzamuhu ayyata'ata af'ala haula'i takallufan. Dan demikian lagi orang yang bermaksud bahwa jadi ia itu orang yang pemurah, lagi yang terpelihara jiwa, lagi yang lembut kasih sayang, lagi orang yang tawadhu', maka lazim akan dianya oleh bahwa melakukan akan perbuatan-perbuatan mereka. Takallufan, secara memberatkan diri, sehingga jadilah yang demikian itu tabiat baginya seseorang. Maka tidak ada obat baginya kecuali demikian. Tanyoe kriet. Ya, galak teubeujeuet kiban cara beujeuet geutanyoe keu ureuëng peumurah. Ya, takalon keulebihan-keulebihan ureuëng nyang murah até nyan hawa teuh, tapi jiwa geutanyoe kriet. Ya. Óh lheueh nyan meunan cit, ureuëng beuteupeulara hareuga diri, beuhalim, jangan gampang bertindak, han ék saba. Óh lheueh nyan mutawadhi'an, beujeuet geutanyoe keupada ureuëng nyang tawadhu', bék jeuet geutanyoe keupada ureuëng nyang teukabô. Nyan meuseuti tapeubuet lé geutanyoe buet nyang geupeubuet lé ureuëng nyan. Buet ureuëng peumurah putra, nyan peubuet lé geutanyoe. Até tapeubuet phon, memberikan harta, menginfak harta pada tempat yang bermanfaat, nyan pasti brat bak geutanyoe nyang kriet. Tapi walaupun brat, peubuet. Ya, meunan cit, meuseu ureuëng nyang halim. Ya, teupubungéh lé gob, nyoe ureuëng nyang halim nyan hana bungéh. Ya, han mudah bertindak. Kiban cara geutanyoe beujeuet lagée nyan. Nyan harus tatirée-tirée, harus tapeuteun droe teuh untuk tidak bertindak meurunoe saba. Meunan cit ureuëng nyang tawadhu. Ya, geutanyoe teukabo bacut, mong bacut geutanyoe. Kiban cara beujeuet keu ureuëng nyang tawadhu. Nyan buet-buet ureuëng nyang tawadhu nyan meusti tapeubuet lé geutanyoe. Watée tapeubuet phon seucara brat, óh watée dudoe jeuet keu tabiat. Nyan hana cara laén, meulainkan tiru peurbuatan ureuëng-ureuëng nyan mandum. Beujeuet geutanyoe keu ureuëng nyang peumurah, cara jih tiru peurbuatan ureuëng nyan. Beujeuet geutanyoe keupada ureuëng nyang tawadhu, cara jih tiru peurbuatan ureuëng nyang tawadhu. Hana cara laén. Wa kama anna taliba fiqhin nafsi la yai'asu min naili hadzihir rutbah bi ta'tili lailatin wa la yanaluha bi tikrari lailatin. Fakadzalika talibu tazkiyatin nafsi wa takmiluha wa tahliyatuha bil a'malil hasanah la yanaluha bi ibadati yaumin wa la yuhramu anhu bi isyani yaumin. Wa huwa ma'na qaulina, innal kabirata al-wahidata la tujibu syaqa'al mu'abbad. Walakin al-italatu fi yaumin wahidin tad'u ila misliha, summa tatada'a qalilan qalilan hatta ta'nisan nafsu bil kasli wa tahjura tahsila ra'san. Fayafutuha fadilatul fiqhi. Dan sebagaimana barang bahwa sungguh orang yang menuntut fikih jiwa tidak berputus asa daripada mencapai ini martabat dengan meujaga malam, dan hana capai akan dianya martabat dengan meuulang simalam. Lagée ureuëng nyang ka malem nyan, ya, untuk geumita martabat geuhnyan beujeuet keu ureuëng além fiqah. Nyan sagai-sagai geuhnyan peue kheun hana putôh asa geuh. Ya, beutrok bak martabat nyan. Cara jih kiban, geumeujaga malam. Ya. Óh lheueh nyan hana geureumpok martabat geuhnyan jeuet keu ureuëng além nyan deungon seubab geumeuulang peulajaran simalam. Hase ngon simalam. Hase ngon tameujaga simalam tok. Teutapi meuthon-thon. Fakadzalika talibu tazkiyatin nafsi, maka seperti demikian ureuëng yang menuntut untuk membersihkan jiwa dan menyempurnakan jiwanya dan berpakaian jiwanya dengan segala perbuatan-perbuatan yang jroh, tidak dicapai akan dianya dengan ibadat satu hari. Ya, ureuëng untuk geupeusuci jiwa geuh daripada sifeuet-sifeuet nyang teucela. Geupeuseumpurna jiwa geuh, bék na bak jiwa geuhnyan sifeuet-sifeuet keukurangan. Óh lheueh nyan geupakée bak jiwa nyan supaya jiwa nyan beupakaian deungon buet-buet nyang jroh. Nyan han hase, han meurumpok atra nyan deungon ibadat siuroe. Siuroe tapeubuet ibadat, ék gleh até teuh? Han. Ék sempurna até geutanyoe? Han. Ék item beupakaian até geutanyoe deungon, peue kheun, amai-amai nyang gét gara-gara tabeuribadat siuroe nyan? Han. Ya. Harus, ya, terus-menerus biasakan. Wala yuhramu anha bi isyani yaumin, dan tidak dihalangkan akannya seseorang daripadanya amal-amal yang jroh nyan dengan maksiat satu hari. Ya, yoh mantong tapeugét akai teuh geutanyoe, tapeubuet amal nyang gét. Di sampéng amal nyang gét nyan mantong na sit geutanyoe peubuet-peubuet maksiat. Ya, gara-gara maksiat nyan ék teuhalang geutanyoe untuk berbuat amal yang baik. Han. Ya, maka meujan-jan takalon bak ureuëng maksiat pih na bak geuhnyan, amal nyang jroh pih na. Ya, amal nyang jroh nyan baru, ya, coba-coba. Sehingga han ék dihalang daripada buet maksiat. Ya. Tetapi meunyoe amal nyang jroh nyan ka teubiasa, nyan buet maksiat nyan teungoh meutinggai keudroe watée ka biasa deungon amal-amal nyang jroh. Wa huwa makna qaulina, dan bermula dianya itu makna perkataan kami, "Innal kabiratal wahidata la tujibu syaqa'al mu'abbad." Sesungguhnya dosa besar yang satu itu tidak mewajibkan ia akan binasa yang selama-lama. Akan tetapi, kosong pada hari yang satu diseru kepada misalnya, kemudian terus menyeru ia sedikit demi sedikit, sehingga jinaklah jiwa dengan malas dan meninggalkan ianya jiwa akan menghasilkan secara keseluruhan, maka luput akannya jiwa oleh fadilah fikih. Ya. Jadi na perkataan para ulama pun, "Innal kabiratal wahidata la tujibu syaqa'al mu'abbad." Dosa besar, satu dosa yang besar hana mewajibkan, ya, celaka untuk selama-lama. Dosa rayeuk na peubuet geuh nyan. Lheueh nyan amal-amal nyang jroh pih na. Ya. Gara-gara geupeubuet amal nyang jroh nyan, até dudoe, ya, ék itôb dosa nyang rayeuk, atau bahkan gara-gara ka geubiasakan bak geupeubuet amal nyang jroh nyan, seulamat geuh nyan daripada, ya, maksiat-maksiat nyang laén. Nyang berbahaya pu, ya, tapeukosong, ya, daripada amal, siuroe hana tabeuramal. Ya, watée hana tabeuramal siuroe nyan, ilakée keupada siuroe treuk. Lheueh nyan lheueh siuroe treuk, ilakée siuroe treuk. Ya, itarek teuh bacut-bacut, bacut-bacut, sehingga até dudoe jiwa geutanyoe nyan ka mangat ngon beu-o. Até mangat ngon beu-o nyan ka keuh hana lé useuha sama sekali ju, hana lé peubuet. Ya, gara-gara phon pu bak pré siuroe. Lheueh nyan ilakée siuroe treuk. Lheueh nyan ilakée, ilakée aju-aju. Até dudoe ka mangat bak pré. Ka hana lé sama sekali. Ya. Nyan kan terasa geutanyoe kan? Ya, mangat. Ya, teuka pré sigoe, nyan ilakée sigoe treuk. Ya. Até dudoe tinggai total. Ya. Wa kadzalika saghairul ma'asi, dan seperti demikianlah dosa-dosa kecil, ya, yang kecil-kecil daripada maksiat, maksiat yang ubit-ubit. Yajurru ba'duha ila ba'din, ditarik oleh sebahagiannya maksiat yang ubit nyan kepada sebahagian yang lain. Tapeubuet dosa ubit saboh, dosa ubit nyan ihu untuk peubuet dosa ubit laén. Lheueh nyan dosa ubit laén ihu untuk laén lom, sambong-sambong jih. Ya. Watée ka meusambong-sambong nyan, hatta yafuta aslu sa'adah, sehingga luputlah asal kebahagiaan, bihadmi aslil iman, dengan meruntuhkan pokok iman, indal khatimah, ketika penutupan. Gara-gara nyan dosa ubit tabiarkan, itarek kepada dosa ubit nyang laén, meusambong-sambong, meusambong-sambong, dudoe putra sa'adah geutanyoe gadôh, bahagia gadôh. Pakon gadôh bahagia? Karena dikhawatirkan watée maté geutanyoe nyan su'ul khatimah, gadôh iman. Ya, meunyoe ka gadôh iman, nyan berarti kebahagiaan akhirat, ya, nyan hana cerita. Ya. Jadi, hanjeuet tanggap enteng, ya, dosa ubit. Pakon? Karena dihua kepada yang lain. Até dudoe meutamon-tamon jeuet keu rayeuk. Lheueh nyan meupeukheun israr di ateueh dosa ubit, jeuet keu dosa rayeuk. Mengekalkan diri di ateueh dosa ubit, jeuet keu dosa rayeuk. Meunyoe gara-gara nyan gadôh iman, ya, maka luputlah kebahagiaan akhirat. Wa kama anna tikrara lailatin la yahissu ta'sirahu fi fiqhin nafsi, bal yadharu fiqhun nafsi syai'an fa syai'an ala tajrid. mislu namwil badan wartifa'il qamah. Fakadzalika ta'atul wahidatu la yahissu ta'siraha fi tazkiyatin nafsi wa tathhiriha fil hal. Dan sebagaimana barang bahwa sungguh meuulang satu malam, hana irasa ia akan beukasannya pada fakeh jiwa. Tetapi lahirlah, ya, fakeh jiwa itu syai'an fa syai'an, sedikit maka sedikit, ala tadrij, di atas pelan-pelan. Sama seperti pertumbuhan badan dan tinggi postur tubuh. Fakadzalika ta'atul wahidatu, maka seperti demikianlah taat yang satu. Tidak dirasa yang seseorang akan bekasannya pada bersih jiwa dan pada sucinya jiwa pada ketika itu. Lagée perbandingan ka lheueh peugah bunoe likot, ya, meuulang simalam hana teurasa beukasan jih lam jiwa geutanyoe ka meutamah ileumé fikih. Tapi hana teurasa, ya. Ya. Tetapi lahé fikih nyan pajan. Ha, kiban cara lahé nyan bak jiwa geutanyoe? Bacut-bacut. Ha, bacut-bacut. Ngon tabelajar uroe nyoe, seubeuna jih na meutamah ileumé geutanyoe, tapi hana teurasa. Ha, nyan tabelajar teungoh, na cit meutamah lom, hana teurasa. Ya, bacut-bacut. Saban perbandingan jih, lagée pertumbuhan badan geutanyoe. Ureuëng rayeuk tuboh hana geurasa, hana geuthée. Ya, dari bayi rayeuk, lheueh watée ka rayeuk geutanyoe nyan keu rayeuk lom, hana teurasa. Karena rayeuk tanyoe nyan bacut-bacut. Meunan cit dari geutanyoe mantong paneuk teuh, teududoe ka panyang teuh, nyan beurubah geutanyoe dari paneuk keu panyang nyan, bacut-bacut, nyan hana teurasa lé geutanyoe. Ya. Meunan kheueh perbandingan jih taat nyang geutanyoe peubuet. Ya, tapeubuet saboh buet taat, hana teurasa beukasan jih pada suci jiwa geutanyoe. Buet taat nyang tapeubuet nyan berfungsi untuk tazkiyah dan tathir, untuk membersihkan jiwa geutanyoe, untuk menyucikan jiwa geutanyoe. Tetapi watée ka tapeubuet buet taat nyan hana langsung terasa beukasannya. Berbekas tetap na. Ya, tapi hana terasa. Walakin la yanbaghi ay yastahana bi qalili ta'at. Ya, dan akan tetapi tidak pantas bahwa menganggap enteng ia dengan sedikit taat. Taat nyang geutanyoe peubuet nyan ubit, taat nyang geutanyoe peubuet dit, tapi bék tanggap enteng. Karena sekecil apapun taat tetap berfungsi kepada bersih jiwa teuh, walau hana terasa. Fa innal jumlatal kasirah minha mu'assiratun. Karena sesungguhnya jumlah yang banyak daripada taat itu yang memberi bekas. Ya. Taat ubit geutanyoe. Tapi watée taat nyang ubit nyan le, nyan ka memberi bekas. Wa innama ijtama'atil jumlatu minal ahad. Dan hanya saja berkumpullah jumlah itu daripada satu-satu. Nyang le nyan adalah kumpulan daripada atra nyang dit-dit. Ya, phon-phon saboh jih. 100 boh, nyan pat dasar jih? Dari saboh-saboh. Meusaho jumlah jih 100 ka le. Dasar jih pat? Dari saboh-saboh. Ya. Meunan cit taat. Ya. Na taat geutanyoe saboh ubit. Ya. Nyan bék tanggap enteng, peubuet aju. Ya. Até dudoe, até ka le-le tapeubuet nyan atra nyang ubit-ubit nyan, rayeuk keudroe. Karena nyang rayeuk nyan berdasar daripada nyang ubit, jumlah nyang banyak berdasar dari, bersumber daripada, ya, satu-satu. Falikulli wahidin minha ta'sirun. Maka bagi tiap-tiap yang satu daripadanya taat itu ta'sir, memberi bekas. Na tameuseudeukah, uroe nyoe meuteujih, ya, bu saboh pingan. Nyan memberi bekas lam jiwa dia. Eunteuk taduek-duek ka trok ureuëng geumadé, tameuseudeukah péng 2000. Memberi bekas bak gleh jiwa. Cuma hana meuri nyan. Ya. Tetapi tetap na taksir jih. Tetap memberi bekas. Falikulli wahidin minha taksirun. Ya. Fama min ta'atin illa walaha asrun. Maka tidak daripada satu taat pun kecuali baginya taat itu ada bekasan. Hana taat nyang hana bekas. Ya, setiap taat, ya, saboh atau le, sedikit atau banyak, ubit atau rayeuk, tetap na bekasan. Bekasan peue? Bekasan untuk mentazkiyah jiwa atau bekasan untuk peusuci jiwa. Ya. Maka hanjeuet tanggap enteng. Até le tapeubuet nyang céb-céb, le memberi bekas. Ya, rayeuk tapeubuet, rayeuk bekasan jih. Wa in khafiya. Ya, sekalipun tersembunyi ia, falahu sawabun la mahalata, maka baginya seseorang itu ada pahala la mahalata, tidak boleh tidak. Fa inna sawaba bi izail asri. Maka sesungguhnya pahala itu adalah dengan bertentangan balasan. Ya. Pahala nyan adalah balasan. Peue kheun, balasan daripada bekasan yang terjadi di dalam até geutanyoe. Ya. Na bekasan, na pahala. Setiap taat tetap berbekas dalam jiwa geutanyoe. Ya. Dasar droe jih, setiap taat tetap berpahala. Ya. Wa kadzalikal maksiat. Dan demikian lagi maksiat. Maksiat lagée nyan tu. Lagée taat memberi bekas, maksiat pun tetap memberi bekas. Bekas taat berbeda dengan bekas maksiat. Wa kam min faqihin yastahinu bi ta'tili yaumin wa lailatin. Wa hakadza ala tawali yusawwifu nafsahu yauman fa yauman ila ay yakhruja tab'uhu an qabulil fiqhi. Betapa banyak daripada ureuëng fiqah, ureuëng alim fiqah yang menganggap enteng ia dengan mengosongkan satu hari dan satu malam, dan seterusnya di atas beriring-iring, yang menunda-nunda ia akan jiwanya satu hari maka satu hari, hingga bahwa keluarlah tabiatnya daripada menerima ilmu fikih. Phon-phon bak geubiarkan pu geuanggap enteng, simalam hana peue-peue. Meunyoe bak surah namiet beuet simalam hana beuet, hana peue-peue. Simalam hana mulang, hana peue-peue. Ya, até dudoe ka meusapat ka dua malam. Dudoe ka alah bah singoh. Ya, bah lusa. Dudoe-dudoe pu tabiat hai tem teurimong lé. Ka hai tem lé. Ya. Fakadzalika may yastahinu saghairal ma'asi. Maka seperti demikian orang yang menganggap enteng yang kecil daripada maksiat dan menunda ia akan dirinya dengan bertaubat di atas beriring-iring hingga bahwa diterkam akan dianya oleh kematian secara tiba-tiba. Ya, meunan cit ureuëng nyang geuanggap enteng desya ubit. Ya, geupeubuet desya ubit. Óh lheueh nyan peue geutunda taubat. Hana geuthèe-thèe, geudong ireuengkhom lé maté. Ka hana meurumpok taubat. Au tatarakamu dzulmata dzunub, atau, ya, terekam kegelapan dosa di atas hatinya, dan wa tata'azzaru alaihi taubah, dan uzurlah di atasnya taubat, karena sedikit menyeru ia kepada yang banyak. Maka jadilah hati itu yang diikatkan dengan rantai-rantai keinginan yang tidak mungkin oleh melepaskan hati daripada kukunya keinginan. Wa huwal makna, dan bermula dianya itu makna dengan tertutup pintu taubat. Dan dianya itu yang dimaksudkan dengan firman Allah Ta'ala, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda." Meunan cit perbandingan jih ureuëng nyang geuanggab enteng, peue kheun desya ubit bunoe, meunyoe kon maté seucara tiba-tiba, ka kheueh keugelapan desya nyan teureukam dalam até nyan, beurkarat di dalam até. Karena geupeugah geutanyoe saboh desya tapeubuet nyan akan beurnoda hitam. Noda hitam nyan pat iduek? Bak kalbu. Ha, latifah rabbaniyah. Ya. Kon até asoe mirah nyang na lam dada geutanyoe. Itam. Sigoe tapeubuet keusalahan, nya peue kheun na titik hitam bak kalbu. Meunyoe tataubat, gleh ya itam nyan. Hana tataubat, teutab inan. Tapeubuet lom, itam lom. Tapeubuet lom maksiet, itam lom. Sehingga watée dudoe, beutôi-beutôi até geutanyoe itam nyan, nyan berarti ka kheueh hana lé nampak keubeunaran dan keubaikan. Dari nyang dit ihua untuk nyang le. Fayasirul qalbu muqayyadan bisalasili syahwat. Maka jadilah até itu yang terikat dengan rantai-rantai keinginan. Até-até geutanyoe nyan ka kuto nyan deungon dulmah zunub, keugelapan desya, nyan ka meuikat até geutanyoe nyan deungon segala keinginan. La yumkinu takhlisuhu, nyang hana mungkinlah tapeuglaihnya até, min makhalibiha, daripada, ya, kuku atau cakarnya keinginan-keinginan. Nyan atra nyan makna nyang geupeugah likot tanyoe, nyan keuh nyan makna nyang geupeugah teutôp pintoe taubat. Hana mungkin lé ureuëng untuk geubeurtaubat. Pakon hana mungkin lé geubeurtaubat? Karena até geuh nyan ka terikat deungon keinginan-keinginan. Ya. Nyan nyang geumaksud di dalam ayat, "Wa ja'alna," dan Kami jadi di antara, di hadapan mereka itu, sadda, tutup, "wa min khalfihim sadda," dan daripada belakang mereka itu tutup. Ya, jadi keu likot, ya, neutôp lé Allah Taala, neujadikan tutup. Ya. Maksud jih peue? Teutôp pintoe taubat. Hana mungkin lé, han rôh lé untuk geubeurtaubat. Walidzalika qala, dan karena demikian berkatalah Sayyidina Ali radhiyallahu an, "Innal imana la yabdu fil qalbi nuktatan baida. Kullama izdadal imanu izdada dzalikal bayad." Ya, sesungguhnya iman itu sungguh lahir, ya, di dalam até oleh satu nuktah yang putih. Ya, titik yang putih. Tiap kali bertambah iman, bertambahlah demikian putih. Maka apabila sempurnalah hamba akan iman, niscaya putihlah até seluruhnya até. Meunyoe neupeugah lé Sayyidina Ali, ya, iman geutanyoe nyan akan lahé titik putéh lam até. Meutamah iman, meutamah putéh. Meutamah iman, meutamah putéh. Sempurna iman sidroe-droe ureuëng, maka sempurnalah putéh até. Seluruh até nyang putéh. Seubalek jih, "Wa innan nifaq la yabdu fil qalbi nuktatun sauda." Ya, sifeuet munafék nyan sungguh lahé dalam até titik nyang itam. "Kullama izdadan nifaq izdada dzalika sawad." Tiap kali bertambah sifat kemunafikan, bertambahlah demikian hitam. Meunyoe sifeuet nifak, sifeuet munafék, nyan akan melahirkan titik itam lam até geutanyoe. Meutamah munafék, meutamah titik itam nyan. Fa iza stakmalan nifaku iswaddal qalbu kulluh. Apabila sifeuet kemunafikan nyan ka sempurna, maka, itamlah até seluruhnya até. Kita kalon, ladôm ureuëng teuka munafék nyan, meutamah laju-laju. Pakon meutamah? Ya, karena hana bertobat dari kemunafikan nyang kana. Ya, kemunafikan nyang kana melahirkan titik itam. Óh lheueh nyan meupeubuet laén lom, itam laju-laju, sehingga até dudoe, ya, ubeuet peuluang untuk nampak kebenaran dan kebaikan. Ya. Ya. Jadi, na nyang laén, ureuëng ayah malée. Coba aneuk na dua boh malée. Nyang saboh hana malée. Untuk mencari siklusnya, beugadôh-gadôhnya, kiban cara? Nyoe kheun ureuëng tanyoe, kiban ma meunan aneuk, nggih? Ha, lagée u meunan mie, kiban ma meunan aneuk. Nyan adat. Nah, kebiasaan. Nah. Nyang bagah kebiasaan nyan bak ata nyang brok-brok. Bak ata nyang brok-brok nyan bagah ilot. Nggih? Ya, bak ata nyang gét-gét. Sabab nyang bawaan geutanyoe cit memang akhlak nyan kon gét. Untuk berubah keu gét, berarti harus, ya, dengan usaha. Boleh jadi na ureuëng saleh, ureuëng malem, na aneuk nyang beutat. Boleh jadi aneuk nyang beutat nyan keucobaan. Ya? Tukang peusakét, sakét ulée. Laén dia hana sabab sakét ulée. Ya, meunyoe hana aneuk nyang meunan, ka lagée lam syeuruga geuh nyang udeb inoe. Ya, maka geujok nyan saboh lam dalam tu. Ya, keu ubat sakét ulée. Nyang laén hana sakét ulée geuh nyan. Rot nafakah sit. Ha? Ya. Oleh nyang kadang-kadang peue kheun ureuëng beuet pih na. Ya, yah namiet beuet teumaté. Ya, ngon ma aneuk miet pih paih. Ya, meunyoe aneuk nyan paih lom, ka syeuruga geuh nyan inoe. Ya. Jadi kadang-kadang geujok meunan, ya, untuk, ya, cobaan atau termasuk tempat latihan. Ya, tempat latihan jiwa nyan. Kadang meunoe até teupeugah, até teupeugah keu gob, sép jeuet até keunong teudoe ka hana teuoh. Ya, kan? Ya. Cuman nyang teupeu tabiat meunoe lagée u meunan mie, watée yah malem, lazim aneuk keu nyan malem. Ha. Nyan han beulaku inan. Ayah malem, aneuk ék langsong malem, nyan hana beulaku nyan. Nyan meukleh-meukleh ju, u meudeh minyeuk meunoe. Ya. Meunan cit teubalek jih kadang-kadang, watée ureuëng chik jih hana gét, lazim laju seucara kontan aneuk nyan hana gét. Hana teuntée cit. Ya. Cuman biasa jih ikutan tabiat geutanyoe keupada atra nyang brok nyan leubeh gampang keutimbang daripada diikot atra nyang gét. Ya. Meunyoe tameungon ngon ureuëng gét, puih gét geutanyoe. Tapi meunyoe tameungon ngon ureuëng brok, nyan langsong. Ya. Karena keburukan nyan sesuai ngon peue kheun, ngon nafsu geutanyoe. Ha, tameungon ngon ureuëng gét, bacut-bacut gét teuh. Han langsong saban ngon ureuëng nyan. Meutameungon ngon ureuëng jih, langsong saban. Nyang jipeubuet lé ureuëng jih, tapeubuet lé geutanyoe. Nyan karena sesuai ngon tabiat. Adapun kebaikan nyang na bak ngon geutanyoe, atau kebaikan nyang na bak ureuëng chik sidroe-droe aneuk miet, Ha, nyan atra nyang han item lé jua. Ha. Maka han berlaku kiban u meunan minyeuk, kiban ma meunan aneuk, nyan han berlaku ju. Ya. Bak sebahagian jih. Ha, hai yang namanya kaedah nyan, ada kaedah bahasa Aceh kan, kaedah bahasa Arab aghlabiyah. Ha, makna aghlabiyah apa? Biasa meunan. Ha, tapi na yang luar biasa. Ya, atau berlaku nyan kaedah nyan, ya, bak sebahagian masalah, han berlaku bak masalah yang lain. Kheun keu mangat. Ya. Ya. Dua goe itam. Le goe, le beunang itam. Untuk membersihkannya, na ibadat. Dengan ibadatnya, rasa jih sesang ka beuitam. Na tateupeue nyan bahwa bunoe até nyoe ka itam, ya. Até ka beureuséh, na tateupeue ka beureuséh. Meunyoe até ka beureuséh, meuri. Até brat that itam pih meuri cit. Meuri jih ho rot. Meunyoe ureuëng até geuh nyan bunoe peue kheun putéh, meunyoe kheun Saidina Ali bunoe, watée sempurna iman ureuëng, sempurnalah putéh até. Meunyoe ureuëng ka sempurna iman, nyan berarti ka le akhlak nyan ka jroh. Buet geuh nyan ka beutôi. Nyan buet beutôi, akhlak nyan jroh pakon? Karena beukasan nyang na lam até bunoe, karena dari até nyang putéh. Atau meunyoe tapeugah tanda bak geutanyoe, seumaken dit desya bak tuboh geutanyoe, seumaken dit noda itam nyang na bak tuboh geutanyoe, nyan seumaken ringan untuk melakukan ibadat. Nyan jeuet keu tanda. Ya. Seumaken gleh até daripada noda itam desya nyan, nyan seumaken phui tuboh untuk beribadat. Ha, nyan jeuet keu tanda jih. Sehingga diibaratkan desya nyan ibarat daripada beban. Ya. Meunyoe le beban geutanyoe hana phui bak meulangkah. Diibaratkan desya nyan ibarat daripada taloe. Meuikat gaki ngon taloe han trok bak teumpat tujuan. Ureuëng meuikat deungon taloe desya, nyan han trok pada khidmat Tuhan. Ya. Nyan jeuet keu tanda. Nyan tanda até teubrat itam. Ya. Brat bak tapeubuet keubaikan. Jadi, kesimpulan sementara ini, ya, akhlak yang elok mungkin terjadi, mungkin berubah dengan usaha. Usaha jih yaitu peubrat droe melakukan perbuatan-perbuatan yang dilakukan oleh orang yang berbudi pekerti baik. Ya, phon-phon peubuet-peubuet seucara brat, até dudoe singoh, ya, jeuet keu tabiat. Ya, até ka jeuet keu tabiat nyang ka lezat. Ya. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.